ua ifo le la i lona whaamoenga. Ua fōi matoi taliu le pa ia o Samoa Poto i maota malawa. Le aso ua mawai le muatu le malamalama o le nei te au li ngalua ma le tā mawhitanga Samoa ai o se aso mātango fie na fōai e le tua. I le soifua folau o Samoa le atunu e pele i a pari. Ai whapena fōi le au na whatau ba. Mumori ai le anganga o le whaafatai le whaamalo Samoa. I le nei aso ai meise o whi au mga guenga sa whita i tunga iai. Ia le pa ia poto o le atunu pele. O walawa ia le sa ilinga malo. Le sa ilinga manuia. Le tausinga o ainga o alo mawhana. Le tua malon fingalo ai alo ta atunu malta whainga malo. Ua le ngata i tapua inga i whanua. I ka atunu le tofi o oe ma papali i mai le tua o Sapota. Talo whai i tapua inga. Anai o tātou tua a sina ai mai se foi. O nai mātua sa o lātou pō ai whala. Ula li ula tapua. I ngā luenga o whaiva o substitute. Na tutofi ai e le tua o Sapota. Tama whanau o Samoa. Malo le ngā lue. Malo le tawatai. Samoa malo le folau. Malo le pale. Se u whaftai i dāpua ika. Io. Le nei watai ai le uai aso. O le nei foi vai asa Samoa ai o le aso luas fuma le fitu le nei o februari lua fe luas fuma le tau. Toi o nei atai au uma le nei masina. Fo ila ia le vi inga. O le tama o ilangi. Ilana taitai. I outu ua ao malo lima. Le tafa o launga e le whaingo fie. E le ala o lo whapena o na fio. Le pa ia o Samoa. Ai mai se fo i o pali i man whatau wa. Mai o lo iai le ngata uoko. Ia. Le ala o lo iai. Le mao. Le maa whalawe au. Ai vi ia le tua o Sapota. Ia le nei o ta toi wheiloa. Whiutangai. Ia i tūlanga i pei o na iei tā por kalame whai pēr. Ai mai se. O le amtanga le nei vai asa. Ia. Wa fo i tā pua i whafonga Samoa. I le pese mai tu alanga. Wa esi sila e Samoa le atunu pele i le aunga au te mal au tu o le launga papari i le tampa ua ai le polango. Tūlanga i pei o na iai. Le whainga filfilinga ale tu malo vai mungo le tolu e pei o na whamai e ina. Ma umatu na vai o sanse i mwai at nei Samoa. E titi tala o alo. I tala o le whainga pala. Ai whamai le au ngau au te male au tuo le launga pari i tampa ua ai le polango. Tu usa o ai. Se tu mumusu. Se tu alalo. Lau o fionga sa mau. Ti mani tu lou pa ia maumama. Malolo le tamali. Ia. Au e te whalongo. I le upu taua naua satani. Au e te paitua. Au a foi. E te toi a apa i le pola e motu maitua. Le anga iei o ngonga. E iei tua pātutua. O tūlanga i pei ona iei whainga whilwhilinga. Ai mai se fo i o sa ilinga ma loa la ufio. Lea ua tau te tala lo i tū maro. Ave le whaamua. Si ilo lātou aho. O lātou tūsilima.
le afionga ia lau timu ia. Wele se vai e fai mautou sui. Ai o tu musu mal tu fongo mal tu alanga pari i tampo ua ai le polango i le tau ne ai. Il fa fonga sa mo ta po ai mai se o lau fionga sa ma. Malolo le tamali. O le ao iai le au ilinga sa moai ma lau ta po i fa fonga. Le aunga au te ma le au tuo le launga papari. Le anga iei tu musu. O mai a papari i e tu sai. O le avatu ma le au mai. Ai mai se lava. O le whainga whiwhilinga ma le palota lai titi. Ale i tu malo vai mongo le tō. Yo. E i oel ta por kalame sa moai ma lau ta pua i whafonga sa e po le whala. Sa e ta pua i ta pua i ngā. Ale whe po. A o al whai vai. Alo matama whanau. O le tātungu a walava. Se ai mo lau tāpua inga sa moai. Ua whai wina. Ia tūlanga i pei ona iai. Le tausi ni onga e mai se fo i o le tāmiu sanga. Ma le tau mwhainga al tā manu sa mo fitu. Tātou patpatia. Fo i le vi inga i le atua. I o le tāpor kalame i le sapati umamai atu le aso na nafi sa boai. Po tele i tātou sa whapena ona le ulfale. I maru tāpuai. Ona o oi o le matua whaitama. Ma lau tāpua inga. E pei ona alo iai tama whanau o le tātou. E ore. E ulawa Samoa i tūlanga i pei ona iei tamu whainga au ai la ngona i le nganga o le whaafitai. E patipatia e le tāpor kalame. Ai mai se fo i o lau tāpua i whafonga Samoa. E tūlanga mā walunga o lo whapena ona iai pea. Le tamu whainga. A tama whanau o Samoa. I lea fo i whaanga tama ma lea fo i talonga. Le laka pifitu o whapena ona i loa ai. Samoa i le vasa Pasifika ai a tawhai fia o le ke lope ma le lalangde. Tūlima le tā au. E oi, whaafitai. Ua Champini. O sii e tama o fuli. Le ipu o le Champini ile malo tele o meleke. Ile tai au le nei ma le aso le nei sa moai ia. I tūlanga i pei ona iai li tāmusanga. Ele o nisi. E i oe pari i li tampo ua ai le polango i lau tāpua inga ai maisi au au te aloha. Sa tātou tāpua ia i tūlanga i pei ona iai tama whanau o Samoa. Ai le mawhai ai fo i li tāpua inga papali ai maisi au le pa ia aru poto o Samoa i tonu au te aloha. Ona ave se na ai le whasiusi umata, le tāpua inga. Leo a Samoa. Ia, i lea fo i tū o le vai ma le nei tū o le pele. Ua manu malo le fitu o Niusila, le All Black. Ia, o tā ua alena. Tātou patpati ai tūlanga i pei ona iai. Ia, ia le tamusanga ma le tālonga i pei ona whaia. Ia, i LA i Amerika. I le aso na nafi, ma le aso le nei. Lua suma le fitu le nei, o apelila. Lua afe, lua suma le tau. Le ala se aku i kakaka. Ia, tātou te le o iloa. Tūlanga i ai fo i, ia, lea fo i vai o le tamusanga. Tātou tāpua i no nofo. Tāpua i te talo. Ia walawa. Le al whai vai o au tama whanau. A wāse ai o lau tāpua inga Samoa. Ai aunga o au te male au tuo le launga pari ua manatua i le nei tau li ngalua Samoa toso le tā whala. Se moli tai atu se motu ngā awha
ma se la ngona ono i tu musu o plotu o mai ia pai. Ia. Tulanga i pe ona iai le nawa ia sara se mai atu nei. Ia. Le whainga filfili ngā vai maunga le tō sa ili ai so la tō sui a whai pōri. E tūlai mai. Ia ua lava upu whai o walo. Ina ua wala au le tua o sa po. I le sa tūlai mai. Ia. E whai mai le aunga au te male au tua le launga pari i tempo ua ai le pola. Lau fionga sa mauti mai. Malolo i malolo o le tamari. Malolo i le malolo o le tamari. Ia. Awa lava ne ia te oe. Ne i li ua le tō whā. Ne i li ua le wha moe moenga. Ma le māua lunga. O le tau aloa. O lo i ai lau fionga. Ona o le tu musu o sata. Tu musu o le ki Apollo. Ua manino le whalongolongo o mal tau muli muli. Al ta polkala me la ufionga sa mau di sa saanga. I le po ana po e pei ona whatala no inai oe. E le wale si whasala lau ai mai se fo i. O le polkala me whai pea le ungali i. O lo tapisa i le tau whaaleanga. O lo tu alanga i tūlanga e lātou te tu māwala luinai. Le whainga maloa sa moa u whirwhilia e sa moa poto le whatu tua i le atua sa moa utas. Le ungali i e tau tutala mai i upu. O le whasili au pule. O upu e tau mai ai e le i aoa oina. O se ungali i e whatu reina el tapol kalame ai mai se foi o le tele o pa ia mare malu o sa moa ua lātou make ia le tupua le nei ungali i mana ngana lātou whaongai. E whoringa mai o whanau a manu. Tu laulau whawhongwhonga sa. Aena o mai tau mai tutoa. Na o whalongo longo mai tutoa. I tūlanga e pei ona iai le awātū ma le whaafisili ma apanoa. Na tui nātu i lau fionga samau, ona o tūlanga e pei ona iai. Le whai unga le whainga whirwhilinga alo i tūmaro. Ua manino tūlanga e pei ona iai. Le whai tau ngālo ia. O le whainga pālota vai maunga le tōna. Afe lima selau tolu sumaltasi. Le pa ia mare mamalu o le tumalo no lato palo taina. Le sui o le fatu tua i le tua sa mo utasi lana fionga i ala utimuia. Ue lese vai. Tasi le afe ma le vagsfu ma le lua. Le mamalu o le tumalo vai mongalto. No lato langlangoina lau fionga sama. Ma le selau ma le ono. Sa fa pena ona la tu langlangoina. Ia, la fionga ia fianga i mari. O le sui na mumoa e tutotas. Sa mo malau ta pua i whafunfonga. Fa selau fasfum mal bari. Palotra ia i tutono le ese senga. O le manu malo ma le fionga ia sanau. E leo se fuai nu mela lai titi. O se fuai nu mel tele. Ua whaamatala inai le liu o le langolao sua, le tali tonuina, le teva o le paia ma le mamaru o le itu malo, mai le hero pipi, le vaenga whai mai lātou te pui pui a le aia tau o tangata. Le vaenga lea sa e mo e ai lau fionga sana. Upu tau tino pari i tampo ua ai le polango mori mausa mo poto e tolo pulo. I le toa o lau fionga. Ai ua manino foi tūlanga nā lai ona si i lau au lau fionga sama ona o le tau anau. Ona o le tau anau. E le toi fisilingia
au fionga sa mau o stasi tangata fai business longa i tonu o da o se toi ultei i tonu o le fionga mo ta tulo o foi o se tasi o sulva ia o le tua e ala e kalesia a to finga o lo fa pena ona trofia i la o fionga ua manino foi tala anga o tulanga i pe ona iai le anga i mai o tua ma tua i tonu o mo ta fono Samoa e le fisilingia e Samoa poto o maltapo inga o lo o la pea le fatu na to e nai e tua manai o matua tu lo le fa fonfonga a Samoa tu lo la ufionga sa ai wo manatu e mamoli atu se fata wa o pali i nei kampo ua ai le polango ai mai se fo i o le tapo inga Samoa tanga i ani ua se le tawhainga mau ua se le mu le va o le fatu tua i le tua Samoa utas lele o taita ia kapitenina e lana fionga i le tausala o Samoa e a fionga le Southampton fia mena ami mta afa mlona opa ua umatu le isi tausanga le walu le tausanga longa lua o le pai inga suma le fitu ma le nofo inga ai o tūlanga e pei ona iai le langolanga sua ale i tu malo i lau fionga sama tō le pulo o iwa o manatu ai i tu musu o pulotu ona o tūlanga u whapena na le mautonu ai li sauwha inga i le tō wha i lau fionga pete a nga i le whamasinonga pete malolo i malolo o le tamari Lasi o tala nomo mua o whafonfonga Samoa e. Wale tāpua inga le atunu sa mau i tūlanga i pei ona iai. E vaenga lato te pui pui ale ai a tau tangata i le vaitau li nei, ma le taimi li nei, ma le tai au li ngolua li nei. E leo toi pō ma le ai ua manino. Le tāpua inga Samoa poto poto. O tuila epa sa i le mali le ngoi, o le whaipule o le pā. Ua fafo mal palmene. O le whailau tusi o le hero pipi, le whetalaina i a oi le ngor kam siau kau ngalo whinga lulupo, le atu lolo whafongfonga Samoa. Kamo le alipu. So, wa makan kau ngalo i a keu le ngor lulupo. Yo. Whetalaina i a le alipu le wimoni. Ai afi. Ole fai pule o whaleata li po, ua whafo man mafa. O le ngata ia, ina tuturi ese ila ua, mai palmen mamalua Samoa, ai ua wha maunia. Lo la sori ngā tu la fono. Ile wha masinong maua lunga Samoa. Ua no whale lo finangano tu langai pei on tam whai pupani. E toi mōri tai atu ai le tō musu. E toi mōri tai atu ai se tua lalo. E le fōru tau muli al tā por plane i upu whai o mamo. Ai mai se lava le tā nuu Samoa. O le upu tau tino al tā por plane. E ese ane por kiki e Samoa. Mai le tele o atunu ufa atem kalasi o le laulangi le ne. Ai ora politiki e Samoa. Se le anga le politiki e elea. E parpala. Lopu tau tino le a pari i tampo ua ai le pora. O sos tangata wa ia te ia le filfilinga o lona finangalo mo lona loto mo le tu mumusu. Ale anganga o le tua i a te ia, e oso i lunga o le fua, o le polokiki a Samoa, au a lavaninga. Wa e tie i le papatua o le taika.
Wa e tie i le papatua o le taika. Nea le winga o le whanutala. A oloi na e tie le papatua o le taika. A walawa na ia te oe. Ma po o ai lava. Ma i la tō oi tutonu o upu whai o le tātu. O na toi o so ese mai li tua o le taika. Ioi. Le anga o le kaimi lava e o so ese ai loa i taika. E pu o le taika. E sa e i mai uu mahama ai. O le taika, le tino o le tangata. O whaana nau e tie i le tua o le fo i manu o le pao. E ese le tāua. Ai amu ia lau fionga sa mau i le mata ma le tilo. Le tau muni muri al tā por kalame. Nama mao ma oe i sou finanga. Upu whai o malo. Ia sa e sau noa ia. Sa e sa ia. Ai ua manino le tu mumusu ma le mafua anga. Na lai ona si ilo au e te mumoe a vea oe masui o le hero pipi i le whai ngā whiwhilinga ma le pālota lai titi a vai maunga le tō ona o le tawana. O puta kino le. Ona o le tawana. Le sātani le nā. Ti a polo le nā. Na tawana wina la ufionga le anga e maua mea i o lina. Ele se. A lewa ala langa i ai. Ai mai se fo i. Or kipo kokol ko ingo papastui male vaenga. E mata utia le masaatu. Ole tamau ainga i tupe i le anga le lei. O ainga. Ole pa ia mane mamaru o Samoa e lango ina. Lau o fionga. E lei titi. Le mata ita le nā o le polkiki. Le taua anau le nā le polkiki na taua ana waila o fionga. E te afio mai e te momoe. I lalo o le fua. Ale hero pipi. Sa e musu. Awalawa ne ngalo i lau fionga. Sa mautulou. Ai mai se fo i o le tāpua inga i le fionga i tupu mai. Whaila unga ma whalitua ma tausi. Le loa o le i tu malo. I ona tu langa whaalupulo peina, ai ale pa ia i lau whainganong tutofi ele. Awalawa ne ngalo. Na ia te oe le musua. Na ia te oe le musua. Talo whai i tamu whainga. Pe lava ona tu alanga papari e momori ai le nganga o le whaamano. Le nganga o le whaafitai i le fina. Ai au alava ne ngalo i lau fionga. O loo iai le fili, le ti apolo, o loo lama i lau fionga. O i lātou, na o lātou taua na wina oe. E i oe papari i tampo ua ai le polanga o lau fionga sa maue e te lele tō whai i lau fionga. E te malolo i malolo o le tamari. Dāne mea ukupu i aku lepa. Dāne mea utupu i ale pule ringo. A vea o se ata. O se wha ata. E tanga i aila u fionga ile pai tau le nei ma le te au i marua le nei. Dāne mea ukupu. Mai lava i mea mapu e pu e mane mawa lunga sa ho i aile fionga ia le sunga i tu lema. Sa i lele mari lenga. La le pule o se tasi. O fai pule ua matua i tutonu le mota fono o Samoa. Hane me leu. Ua le ngangea. O teli na le amana ia ina. Ono le fasa usili ma le fa mawa. Ono le fia sol muri. Ona e musua i tūlanga
e pei ona iai le untala o launga pari i tampa ua ai le polango ma le aunga o le malolo whātamari. Aua nei se tia. Lau fionga sa mau i malu o le taitai au. O leo putau tino lea. Ua panino sa moa i le tāpua inga. Ai maise o le itumang. I ona tupu mai. O whaila aunga. I tūlanga whaalupilupeina o le itumalo o lava i seu puito iti. Wa e tau tino. I le malolo o le tamari. Ai o la le mere kupu peni. Ai se a o la alai ona e apa fua i le pola e motu mai tua talo fai. Pe a sau se tae au tau nuu. Le tu mumusu. Le tau mawhai atu. A sa tani mana au. I lau fionga sa mau ina ia whapena. Ona iei ni vaenga e mori ta iei le sui ua manu malo. Awa lava e te osoi. Awa ne e te osoi lalo mai le tua o le teka. Maua ina. Tu maua ina. Tu lou leanga e ai ai oe le teka. O tu musu rea pai. Ke tampo ua ai le polango Samoa. Walai no manatu le tae au le nei. Tu sao. Se la ngona se tu mumusu. Awa lava e a fionga ia sa mau. Leanga lea ua maua tala i lea. I le tau mawhainga ale ale le pule rimoni. Le makuanga foi lea o tu alangai. Le ungali i lea ta o le whale o te volo. E tau tala mai e tumu. I whaua tu lou lau whaafonga Samoa. Leanga o tu i e atu. Pea na outou tala i te leo taini au whaafonga Samoa poto. E feo lolo le malau matua. I malau nua. Pea o na tu i e atu. Se whaasili au pule. Se fia pule tutu. Lale mele o tu pule te tai o hero pipi. Upu tau tino. Lau fionga. Lau fionga sa mau. E le whaatonuina e le marapia. Le mana ia. E le whiangai fo i vini ma. Tapanga i tūlanga i pei ona iai. Le vano no foi malau fionga. Ai ol tu musu whaatampo ua ai le polango. Sapo tūlanga ua iai le whaio. E leo toi mau o le pai inga sfumalfitu. A whai lava e talitonu lo finangalo, talitonu lo moto. I tūlanga o lea ua whaaoso ai le tālonga. Ai mai se, o tūlanga sa e tau mawhai ai lalu le fua le hero pipi, a wālawa upu whai mani malai tia whau. Tali tonu mai. O lou malolo whaatamali e mana tua. E le whaangaloina. E le tu malo poto. O lou ailena. Ma o le upu to tino le nā tāpona. O lou ailena e te sapia. A tūlanga e pei ona tau mawhai tu ai ti Apollo. Sa tani mana au i lau fionga li taimile nei. O nai a te oe le tofa. Le whau tautanga. O le ngata e whetala ia i tūlanga i le maua lunga. O oe o se tasi. O te ngata tia e tu tonu le nuu, le fioanga, le tu malo, ai maise o Samoa poto. O nai nā le tofa. E amana ia le nā. A pei lawa o tamu whai pari i mala e, la unga whaatampo ua ai le polango e mori ta i atuai le tu umusu. Le anga leo o manino.
ua manino i lātou o lo whapena ona tu mai au tua. E tu mumusu i a te oe ma whape mai a. Se nga whewa i a e pai ma la whai. I le wawe au i a lātou ta vale. Se au te ofo. Te ofo i nei whaamatalaka. Ma tufa tupe. Ua malama tūlanga ma lape o le tūlafono. Wale ngata i lau fionga, ai mai se foi. O le fionga i a lau timu ia, ia whape foi le fionga i a whiangai mari. Malama le lei au lape o le tūlafono o whainga palata. Hei mea ngā kupu. Ne i mea ane ua mao luma. Nei me ane ua paulua le pese tulou le whaafonfonga a Samoa, tulou lau fionga Sama. Ona whesilingia lea. Ole tō wha, matua i lau fionga. Ai tu muso pari i tampo ua ai le pola. Malolo i le malolo al tamari. Ole nā ua e tangahe. Ua e tango i ula. Ua e pai i ula i le whaaloalo le i tu malo. Tasi le afe, valu suma le lua i lātou, na lango ina ala ua fionga. E ova ma le wha afe i lātou, na tūsi eina. Ma resi talaina i le lola pālota. A vai maunga le tō. A o lea whoringa mai, e nā o le lua afe mon pupu. Tātou te le oiloa po a mafuanga. Pe ono lea sona mtua luti tōti munga. O nisi o le tu malo o malanga ese. Malanga mai fafu. Po o whialawa. E leo toi mamau. E pai inga sumarfitu. Ave lau wha manuia. Ave lau wha malo. I le fionga ia. Lautimu ia. A foa welese vai. O le usa tu ofe i lau fionga. Ave i ei lau wha. Pe lavo no tu alanga li ke leo taimi ai mesel ta por kalamin se im vai at nei leva sa Samoa. Le anga lau puto tino pari i tampo ua ai le polang. O le sunga ia tu i lai pasa i le mali le ngoi, ai mese foi. O le lale le pule rimo. E leo un te ngata o iaise ngana ma se upu. E la te tau mo fai ai ina ia tō singa. Le tāpua i whaafonga a Samoa poto i taimina. Ua ilo vea. Ua ilo vea. Ai o le tilo ma le matamata ma le mai tau tū i tūlanga i pei ona iai. Le filfilinga vai maunga li tō. Lau fionga Samoa. E le i titil numera. Tasi o vanlua e leo sama i numera. Le mamaru le nā ma le pa ia o le tumalo. No latu lango ina. Lau fionga. Sa e mumo e ai. I lalo le whaamalu ma le fua. Ale vaenga whai mai latu te. Pui. Lea ia tau o tangata. Samoa malau tāpua i whaafonga o tai ei pēr i tūlanga i pēr ona iai le vaenga whai al hero pipi. Na morita i atu le tū musu ma le tū alanga whaatampo ua nei e papari. Ai le polango. Na tū tau ai, se la ngona ma le tū musu ia i la tō walo whapena o na tūla i mai le teimi nei ma abea ma sui. O le hero pipi, sui le ngoa. Sui le ngoa. O le upu tau tino lea. O le taitai ua mautinoa, ua iai loutou te. Ua tō fia e Samoa poto, ua tō fia. E lana fionga le whangwhetalai ma sui ma manu. O le maota whono o Samoa, ma le whono whaitu la whono o Samoa. Lau o fionga whantohe. E a vea ma taitai, o le tue a ngai al whaingama. O nārea. Sui le ngoa. Sui le ngoa hero pipi. E maari e le whaamtalanga. E le taumune muli le avatu ma le au mai.
I le paia ma le mamalu o Samoa i fafo mai o Samoa o lo whapena o na langolang sua pea. I tūlanga i pi o na iei le vaenga whaupufai. Ai, i pese pesenga o le koko Samoa papastui, ma le vaenga. I le pōle astona in se ima vai atune. Na whate i ai ta linga o papari. I le mai tau ma le whaalongolongo. Ina ua mori ta i atu. Se mea alofa, se fulu wafe tala. Mai le presten langolango ina. Mai lalo le ingoa. Samoa mo Samoa. Na tu alanga i ai limo. I le afiafi ona ole mawa lunga ole whaaloa. E pei ona mori ta i atu e lana fionga. I le prestene e male maftanga i tonu o Melbourne. Samoa mo Samoa. Ala fsiti ele, pila unga faletua matausi. I lea fo i stete tele o au se talia, ma le lato tau mawhainga mawhaingo ai. Samoa mo Samoa. Ua e mole wila. O se whaiti tiri ua pai ta linga o papari i da mpa ua ai le pola. Ina ua whaalau i loa. Lato wanga le lei mani mea lofa foia. I pese pesenga. O le koko Samoa. Asa i lele mani e lenga o i mane vaenga. Lau fionga fontoi. Po lau fetala inga lau ofo. Ili tu e fisiningia. O oio stasi o te ulutai e tono mo te fono o Samoa. O lau fionga ele ngata o oio le loia a o oe foi. O le fai tu la fono. I tu tono o le tātu a e mesela o upu fai o malo. Ua manino tūlanga i le te o lau fionga. Tūlanga i pei o na yeile teita inga. A tuila epa i le taimilile. I winga whasausili, i winga wha mawalu. Ai sia e sanga ngungu wai sakaria. Ai sia lava. Ai sia lava. O le a sanga ngungu wai. Lau fionga i le taitai ua filfilia matofia. Ele maota fono o Samoa. Mo ona sui mamaru. E a vea mataitai. O le vaenga la tūtea ngai le whainga malo. Upu tau tino o le tāpor kalame. Ua ieilu ua waa. Ua ieilu ua waa. Ua vea. Le anga le atu. O tupu matamali. Whailaunga o whaletua matausi. Tama mateine. Ma le lato uanga le leina tu inatu. I le koko Samoa. Ua ta umaiai i a papari i tampo ua ai le polango. Ua iaido o waa fontoi. I lalo o le ingoa Samoa mo Samoa. Tu atu i taftafa. Tu atu e liu i ai le whautanga ma le tau whao. Le anga le upu tau tino, ma le upu tau wala au, ma le tū musu a pulotu. Ua ilo bea. Ua ma mao ma ua sola. Le tā ua o le vaenga sa whātula i mai, ma tūlua i mai. I le ova ma le fast fulu tau sanga. O le mafu anga lea. O le mafu anga lea o le solo le falute. Ioi. O le mafu anga lea ua lai o le solo muri tangata, tewa tangata. Pe ana sea noa. E ia te ia le malolo o whātamari. Ai whamara au tū o le launga pari i tampo ua ai le polango Samoa i leika e anu.
lau fionga sa mauti mani. Ia e malolo o tamari. Au ale whaoa e satani mana au. Au ale whaoa e le ti Apollo. Ma le ngata uongo. Ma malu o lau fionga. Ai o te wha manatu. O le nāua e tie. I le tua o lo taika. Sao wha ia ina. Maua ina le nofo. E anga leo puto tino le tāpor kalame i lau fionga sa mau ma le tāpo ei whawhongwhonga sa mua. O le taimi lava e te oso esa. E ai oi. E le taika. O le tāpor kalame le nasa mua i nei te au lingulua ai maise. Ia. O tūlanga e pei ona iei le nei ason fua. E le masani ei tāpor kalame on tu whono on tu alanga. Ai ua o manatu. Ina ua o mai se tu mumusu i le whata ua o le awauna. O le tai ao mani me tupu ai. O le ala lea o le tu mumusu. Le ala lea o le tu alanga. Le anga e whai fo i oina. A oine. E mori ai alo whaanga mori pō. I le afionga i a sa mau, ai maise o le toa, o lea fo i tamari i o le tāku. Ina ua si i lono. Ai o le upu tau tino le tā polkalame. Na whai mauti noa lava. Ua to i lalo. Le hero pipi. O le upu tau tino lea. O le mafu anga po i lea sa moai ua e tanga i ane, tanga ifo. Ua tu manu malo. Le sui o le whaatua tua i lea tua sa mo utas. Ia vai maunga le tō. Se lau lima, afe lima se lau tolu su malatasi palota. Na maua e lau timo ia. Tasi le afe ma le varu spulua palota. Na palota iai le pa ia o le itu malo, le afionga ia sama. Ia. Ma le se lau ma le ono palota. Na maua e le afo ita malo. O le itu malo, sa taunga foi. Lona ia fo isa. Ono le whanau nau ngoloto. Ia iaisi au ngā. Ia iaisi tai au, ia iaisi aso, e fili ai le tu malo. Tula i mai matangiolo. Ma o ngā to finga o le soifuanga ma le ola wai. E tautu ai le tu malo mo tangata. Mana lau tapu ainga sa moai. Mana lau whafongfonga. Whaamanuia le tua o Sapota. Ia oi Samoa mai lava i maungote. Se o lava i se o pito i titi o lau tinifu. Ta whainga malo, pa ia i ainga, sa le vi so se whata whaitaulanga. I sulwa ai o le lau, ia i ai le manuia o le tua. Ai ola la auto o ona nei, o pali i fio i wa. Ta ula mo le lua le tampo ua ai le polanga, tu alanga mai tutonu. O le ai o wholau maa. Tasi o aitele. I au te arone i au ki langi ni usila. Ka whiroa i le aso tai au. Le aso whātūranga ina. O le tāpor kalame whai pēr. Ai mai taimi nei. A lofa tele. Mo oi sāpa.